Wia eene Freid un wieetvoll, de Jeläajenheit to haben, wada hia komen, Gott sien Wuat to prädjen, väatobrinjen. Un wie wellen vondoag zemorjes wada wieda gonen met de Breef von 1. Timotäus, waut Paulus Timotäus schriewen deed, aus hee am reed moaken deed, om een Leida sennen en de Jemeent en Efeesa, en Ephesus. Soo, wie sent bie daut fefte Kapitel, von Varsch 17 bat aum Enj von daut Kapitel, bat Varsch 25. Oba ekj loos hia de väaje Wäakj opp met Varsch 16 en dit Kapitel. Soo, wie wellen von doa wieda gonen vondoag zemorjes. Un dit Kapitel rät besondasch von Leidaschoft en de Jemeent, de Elders en de Jemeent, waut dee to doonen haben un äare Oabeit es un soo wieda. Un jistren zemorjes, jistren jäajen Owent, aus wie onse Membership Meeting hia hauden, dan docht ekj doaraun, woo väl Oabeit doa aungonen deit en de Jemeent. Soo väl, aus dee kjeemen, jeewen een Berecht aun waut see deeden un jieda een sien Poat von de Oabeit en de Jemeent. Un daut es to seenen, woo väl Oabeit doa aunjeit en de Jemeent. Un daut es väl wieet, daut es huach wieet to schatzen, woo väl Oabeida doa en de Jemeent sent, waut doa deenen doonen. Un eena denkjt dan eemol soo, fa eenem to beseenen wudd en jieda een Deena deselwje Kredit jäwen to fälen, de Ea to jäwen. Oba hia besondasch en dit Kapitel hia nu rät Paulus un Timotäus von de Eltestasch en de Jemeent, woo an de Ea trafen deit. Un fa mie wia daut een bät, soo to sajen, een bät onjemaklich von dit Thema to räden. Oba aus ekj een bät doa studieren deed, wuarom daut stunt, daut de Eltestasch dobbelt de Ea trafen deed, soo aus daut en dise Varsch sajen deit, woa wie met 1. Timotäus 5, Varsch 17 mol aunfangen, ekj mol kjikjen, waut hee doa sajen deit. Hee sajcht: "Lot de Eltestasch, dee doa goot väastonen, doafäa jehoolen woaren, daut an dobbelt de Ea traft. Un besondasch dee, dee aum Prädjen un Lieren schwoa oabeiden." Soo, hia sajcht daut, de Eltestasch, dee sent dobbelt de Ea, dee traft dobbelt de Ea aus eent dän aundren. Un dan docht ekj soo, wuarom? Wuarom es daut wia? Eena feelt sikj ech doano, daut eena saul dobbelt jeieet woaren aus eent dän aundren. Oba wan eena een bät studieren deit, een bät wieda doa nenn kjikjen deit, waut de Veauntwuatunk es fa een Elder, dan kaun eena een bät seenen, wuarom. Wiels dee sent, es soo väl oppjelajcht worden, daut es eene sea groote Veauntwuatunk jelajcht opp de Elders. Un dan kaun eena daut een bät bäta vestonen. Wiels daut es werkjlich eene groote responsibility fa de Eltestasch. Un dee haben eene groote Veauntwuatunk en de Jemeent, besondasch daut de Jemeent kaun jeistlich wausen un toonämen un beschitzt to woaren. Hebräa 13, Varsch 17 sajcht: "Horcht no june Liera un schekjt junt to daut, waut see junt sajen. Dee woaken äwa june Seelen un motten doafäa Räakjenschoft jäwen. Dee motten doafäa Räakjenschoft jäwen. Un daut es bäta fa junt, wan dee daut met Freid doonen kjennen un nich met Stänen." Soo, ekj woa, jie woaren daut wada moakjen, ekj woa nich soo aundre Schreftstalen em Jebruck nämen, waut doa unjastetten doonen von waut Paulus hia schriewen deit. Un doarom, doawäajen bruck ekj veschiedne aundre Schreftstalen uk. Wiels doa unjastetten daut soo kloa, krakjt aus hia uk sajen, daut hia sajcht daut, daut äare Veauntwuatunk es un daut motten Räakjenschoft jäwen fa waut see woaren doonen, woo see de Jemeent leiden woaren. Soo es eene groote Veauntwuatunk fa Elders. Un daut sajcht, daut es bäta, wan see daut met Freiden kjennen doonen. Un woo kjennen see daut met Freiden doonen? Wan see weeten, daut de Jemeent steit hinja an em Jebäd un dee unjastett an. Daut es, wan daut kaun eene Freid jäwen, dan brucken see daut nich doonen, aus wan daut bedwungen es. Dan kjennen see daut met Freiden doonen. Un daut es, eena kaun met Werkjlichkjeit daut metfeelen, waut hee hia sajen deit. Daut jeft eene Freid to deenen, wan eena weet, dee sent aula hinja eenem un dee stonen hinja eenem em Jebäd un soo wieda. Soo, daut es huach Uasoak fa de Leidaschoft to bäden un an to unjastetten. Daut daut kjennen met Freiden doonen. Un dan sajcht hee uk, dee haben de huach Uasoak fa sikj selfst to sorjen. Soo aus de Elders, see motten fa sikj selfst uk sorjen, oppaussen, daut see oprechtich woaren deenen. Paulus, dee schreef to de Leidasch en Efeesa, wan wie no Aposteljeschicht 20 dreien doonen, doa woa ekj waut Varschen äwagonen, wua wie kjennen seenen, waut de Leidasch de Eltesta äare Oabeit es. En Aposteljeschicht 20, Varsch 28 sajcht hee: "Soo woakt äwa junt selfst un uk äwa de Häad, äwa dee de Heilje Jeist junt aus Oppsechta jestalt haft, un Hoad äwa Gott siene Jemeent to sennen, dee hee sikj met sienen eejnen Sän sien Bloot jekoft haft." Soo hee sajcht, wie sent Oppsechta, wie sent aunjestalt aus Oppsechta en de Jemeent. Un Hoad äwa Gott siene Jemeent to sennen. Un de Jemeent haft Gott sikj jekoft met sien Sän, Jesus Christus, sien Bloot. Soo daut es eene sea wieetvolle Jemeent, wiels Gott haft sikj dee jekoft met sien Sän sien eejnet Bloot. Un doa haft hee ons, haft hee de Leidaschoft, de Eltestasch aunjestalt, äwa to woaken. Sent aunjestalt aus Oppsechta. Un wie weeten daut, daut de Jemeent es to aule Tieden steit dee en de Jefoa von aulahaunt faulsche Lieren un von hia, wua wie seenen, wua hee daut vejlikjen deit met Welf, wua Welf komen mank eene Häad un dee proowen to verieten. Paulus sajcht en Varsch 29, sajcht hee hia: "Ekj weet," hee sajcht daut, "ekj weet daut wan ekj hia woa wajch sennen," ekj weet nich nau, waut hee hia von räden deit, wan ekj hia woa wajch sennen, entwäda hee meent, aus hee von doa woat veloten un wieda gonen met siene Oabeit no aundre Kjoakjen, oba hee sajcht hia, wan ekj hia woa wajch sennen, sajcht hee, dan weet hee, woaren rietende Welf mank junt komen. Soo hee sajcht, hia woaren rietende Welf mank junt komen, dee de Häad nich veschoonen woaren. Un doa woaren soogoa von june eejne Menschen eenje oppstonen, dee de Woarheit vedreien woaren, om Aunhenja fa sikj to kjrieen. Soo hia sajcht Paulus, doa woaren soone von buten komen, dee woaren en de Jemeent, en de Kjoakj wellen nenkomen, aus Welf. Un dee woaren de Vesaumlunk nich toloten. Un dan sajcht hee noch, doa woaren uk soone waut von junt en june Medd soogoa sennen, von hia bennen. Von en de Jemeent bennen. Soo hee rät von, doa woaren von buten soone nenkomen un uk von bennen woaren soone Staut sennen. Dee woaren oppstonen un dee woaren proowen, de Jemeent to veleiden. Daut sajcht, dee woaren, dee de Woarheit vedreien woaren. Un om Aunhenja fa sikj to kjrieen. Soo, doa sent emma soone, waut doa proowen, aulahaunt to vestieren, daut omtodreien un daut to venichten, Onru en de Jemeent nentobrinjen. Un dee proowen emma, Aunhenja to kjrieen fa sikj selfst. Daut see Poatna kjrieen, om daut to doonen, waut see em Senn haben. Un doa sent de Eltestasch fa aunjestalt, dee to bewoaren, dee to beschitzen. Aulsoo dit, wua hia von räden, dit, wua Paulus to de Eltestasch räden deed, dit wieren Eltestasch von de Jemeent en Efesus. Daut hee sajcht daut en, wan wie trigjgonen no Varsch 17, sajcht hee, oba von Milet, von dise Städ, wia dicht bie Efesus, sajcht hee, schekjt hee no Efesus un leet de Eltestasch von de Jemeent fodren. Soo, doa fodad hee de Jemeentenleida no sikj un dan vetald hee an von de Oppgow, waut see hauden. Un dan en Petrus, dee unjastett daut uk, wan wie en 1. Petrus kjikjen doonen, no daut 5. Kapitel, doa rät Petrus von de Eltestasch en de Jemeent. Hee sajcht hia en Varsch 1: "Noch eene Ermonunk aun aule Eltestasch mank junt. Ekj sie uk een Eltesta." Soo hee sajcht, hee es uk een Eltesta. "Un hab jeseenen, woo Christus lieden must. Un saul uk aun de Harlichkjeit deelnämen, dee boolt ver dän Dach komen saul." Doa freit hee sikj too. Hee wudd uk en de Harlichkjeit deelnämen kjennen, waut doa boolt ver dän Dach komen wudd. Un dan sajcht hee en Varsch 2: "Sorjt fa Gott siene Häad, äwa dee hee junt jesat haft." Soo hee sajcht, dee Gott äwa junt jesat haft. Sorjt fa de Häad. Nich bedwungen, uk waut Jesus ieescht hia dan sajcht, see sellen met Freid kjennen doonen. Nich bedwungen, nich soo feelen, aus wan see daut motten doonen. Doot daut jieren un nich ut de Jewennsucht. Nich proowen Jewenst uttokjrieen, nich hinjaraun sennen no de Vesaumlunk äa Jelt un proowen rikj to woaren ooda irjent waut. Daut es nich, waut äa Velangen saul sennen. Nich ut Jewennsucht, oba leeftolich, aus een Deenst fa dän Harn. Soo de Leidaschoft äare Jedanken, äare Idee saul sennen, see doonen dit fa dän Harn. Äwa Gott siene Jemeent woaken. Un met Freid un daut wellich doonen, aus fa een Deenst fa dän Harn. Un soo de Eltestasch, dee haben eene groote Oppgow, groote Veauntwuatunk, ver de Jemeent to gonen un aus een Biespel an leiden, aus Leidasch en de Jemeent. Wie weeten daut, daut Leidasch, dee woaren eenjemol sea beobacht. Doa woat sea schnell opp jekjikjt. Oba wie sellen uk wellens sennen, doawäajen ver dee to gonen un met een kloaret, frieet Jewessen, wan dee ons beobachten doonen, daut dee kjennen seenen, woo see to läwen haben. Un hee sajcht en Varsch 3, sajcht Petrus: "Jie sellen uk nich too strenj äwa de Häad sennen. See sellen aun junt seenen kjennen, woo see läwen sellen." Soo, wan see ons beobachten doonen, dan sellen see kjennen seenen, ooda wan see de Eltestasch beobachten doonen, sellen see kjennen seenen, woo see to läwen haben. Soo, de Eltestasch sellen een Väabilt sennen. Dan sajcht hee: "Un wan de bowaschte Hoad komen woat, woa jie eene Ierenkroon kjrieen, dee eewich bliewen woat." Un ekj jleew, doa wudd jieda een Deena, Gottes Deena, sikj tofräd un no luren, wan see ieescht woaren de Ierenkroon kjrieen, dee fa eewich bliewen woat. Soo, daut hab wie hia, un dee sellen ver dee gonen, ver de Jemeent gonen, aus een Biespel, woo to läwen. Un dan sajcht hee uk, un uk jrod soo uk jie junge Jlieda, schekjt junt to june Eltestasch. Schekjt junt to dee. Jie sellen aula emma reed sennen, junt unjarenaunda to deenen. Unjarenaunda en Deemoot to deenen. Gott es jäajen de Stolte, oba de Deemootje schekjt hee to rajchte Tiet Jnod. Soo hia sajcht et met, daut jeit beid Wäaj. Ieescht saul de Jemeent sikj schekjen to de Eltestasch, un dan sajcht et uk, dee sellen eena dän aundren deenen. Eenjemol dan feelen wie ons een bät soo, wie wellen sikj hia jedeent to sennen. Un dan, aus doa eenjemol doawäajen jeft daut Oaru, wan see jleewen, see kjrieen nich jenuach Besuch, ooda et woat nich goot jenuach bedeent, ooda soo wieda, waut emma daut dan mucht sennen. Hia sajcht et, dee sellen sikj unjarenaunda bedeenen. Un dee sellen sikj deemootjen. Gott velangt daut, daut wie deemootich sent. Nich huachmootich un stolt. Hee well een deemootja Deena. Gott es jäajen de Stolte, sajcht hee. Oba Deemootje schekjt hee to rajchte Tiet Jnod. Un dan sajcht et, de näakjste Varsch, wan wie en de näakjste Varsch gonen, dan sajcht et uk, dee sellen nich bloos dobbelt de Ea kjrieen, oba dee sellen uk Unjastettunk kjrieen von de Jemeent. Een Deena, een Leida saul eene Unjastettunk kjrieen von de Jemeent. Varsch 18 sajcht, wiels de Schreft sajcht, dit es schreftlich. Dit es nich eenswäa, nich een Leida woat daut sajen, daut hee velangt daut, oba de Schreft sajcht daut. Daut sajcht, du saust een Oss nich daut Mul toobinjen, wan dee drascht. Soo, wie weeten daut, en ieescht met jane Tiet, dan deeden see emma, wan see Jeträajd draschen deeden, wan see Weit utdraschen deeden, dan hauden see eenen grooten Steen, waut en de Groow bennen rollen deed, dan deeden see de Ossen vebinjen, un dee reeten dee dan de Lenj de Groow, un soo daut deeden see harvesting, soo deeden see dan Weit draschen. Un dan sajcht et, du saust dän Oss nich daut Mul toobinjen, wan dee drascht. Un wie weeten daut, wan dee aun de Oabeit wia un dee daut Mul toojebungen wort, dan wudd hee nich Fräten kjrieen, dan wudd hee nich lang uthoolen, dan wudd hee met de Tiet vehungren. Un daut, hee deed daut vejlikjen met daut. Un Deena en de Kjoakj, soone waut doa goot deenen doonen. Un Gott sien Wuat un lieren un soo wieda. Soo sajcht, een Oabeida es sien Loon wieet. Un mie freit daut uk, wie haben en de Schreft läsen daut von Elders, von de Eltestasch, daut bloos de Pastor ooda een Bishop ooda Elders, dee sent kjeena äwareen jetalt. Oba wie en onse Jemeent, wie haben daut met, wie haben een Pastor en onse Jemeent, dee doa äwa de Elders noch kjikjen deit, om to seenen, daut dee aula toop rajcht lieren, daut daut rajcht aungonen deit. Soo, un mie freit daut, daut wie aus Jemeent dee unjastetten doonen met een Loon. Un ekj jleew, daut sajcht hia uk, daut dee es wieet, dee haben daut, sikj daut vedeent, de Oabeit waut dee doonen, dee haben noch nich de Veauntwuatunk aus de äwaje. Soo, daut sajcht, de Oabeida es sien Loon wieet. Un daut es sea goot, daut es schreftlich. Daut sajcht, de Schreft sajcht daut soo, daut es nich menschlich, nich Menschen siene Jedanken, oba Gott siene Jedanken. Soo dee to unjastetten. Un doawäajen es et soo needich, daut dee, ekj jleew, daut dee, daut sajen, daut dee traft dobbel de Ea, wiels dee haben väl jratre Veauntwuatunk aus de äwaje von eene Jemeent. Aules licht aun de Eltestasch. Daut de Woarheit woat jeprädicht woaren, daut dee woaren de Jemeent beschitzen von faulsche Liera, von, soo aus daut hia sajen deit, wan doa woaren Wulf mank de Häad komen, dee to beschitzen. Doa opptopaussen. To aule Tiet. Un soo aus ekj aul säd, eenjemol woaren dee veleicht, dee woat sea beobacht, dee woat noch oppjepausst, un aun eenje Tieden, dan jeft et soont, dee beschuljen dee, sajen, ekj sach dit ooda daut von dän, daut hee dit ooda jant. Un dan woat hee leicht beschuldicht. Un dan jeft et Kloages äwa dee. En Varsch 19 sajcht daut, eene Kloag jäajen eenen Eltesta nemm nich aun. Soo, wan doa eene eenzelne Persoon es, waut doa aulahaunt to sajen haft von eenen Eltesta, un dee well gonen sikj Aunhenja kjrieen ooda soo wieda, un dee fangt aun to kloagen äwa dee, daut es bloos eene Persoon, sajcht daut, nich dee aunnämen. De Kloag, dee brukt nich mol aunjenomen woaren. Hee sajcht, nemm daut nich aun. Hee sajcht doa, wan doa nich twee ooda dree Zeijen doahinja stonen. Soo, wan et bloos eene eenzelne Persoon es, veleicht es daut perseenelje Dinja, waut hee äwa dee Persoon haft, ooda waut emma daut mucht sennen. Oba wan et bloos eene Persoon es un dee nich Zeijen haft, waut doa met am stonen kaun, dan brukt dee Kloag nich mol aunjenomen woaren. Soo, daut saul buta de twee ooda dree Zeijen sennen. Un soo aus ekj säd, eenjemol sent doa dan Missveständnisse, ooda waut emma daut es, dan woat doa äwa jekloagt un woaren doa Dinja von oppjemoakt, waut doa veleicht nich mol de Woarheit es, ooda waut emma. Mie felt daut bie, aus ekj daut derchgonen deed von, ekj haud aul meamol, jleew ekj, vetalt von een Eltesta, wua ekj mol von hieren deed en Mexiko, wua dee beschuldicht wia worden fa woo hee läwen deed. Een Brooda haud am bejäajent, hee wia ut een Stua rutjekomen, wia rutjekomen met een Schnaps, met een Buddel Schnaps. Un rein fuats dan fangt siene Jedanken aun to oabeiden, sien Vestaunt fangt aun to oabeiden un fangt aun to denkjen, waut see fa een Eltesta han. Kjemt hee rut met een Buddel Schnaps un hee jeit em Darp nenn un vetalt de aundre Breeda daut uk un jeft doa noch daut Opprude äwa. Un woaren see sikj eenich, see woaren disen Eltesta foaren, dan wellen see dän mol haundlen met dän. Dan woaren see sikj eenich, dan foaren see doa han, gonen see no dän un puttren see no dän, dan sajen see, wie sent jekomen hia met die toop drinkjen vondoag. Dan sajcht dee, waut dän jeseenen haud, fuats, du saust nuscht sajen. Ekj weet daut, ekj sach die ut däm Stua rutkomen met een Buddel Schnaps. Un hee velicht uk, sajcht hee, jo, daut wia soo. Hee kjrieech uk fuats nenn, wan hee met am toop wull drinkjen, kjrieech hee nenn, saut hee rom sienen Desch dol un lajcht aul een Teeläpel han. Un dan jeit hee dän Teeläpel voll dän Drinkj, un dan fa am uk. Dan sat hee sikj dol met an toop un dan nämen see een Teeläpel Schnaps aun. Dan sajcht hee, dit es waut hee drinkjen deit. Wan jie wellen met mie toop drinkjen, dit es waut ekj doo. Am wia Rot jejäft worden von een Dokta fa de Krankheit, waut hee haud, daut hee sull eene jewesse Sort Schnaps ooda Wien nämen, waut am halpen wudd fa siene Krankheit. Soo hee säd, hee deed daut aus Medizin. Un krakjt soo es daut, wan doa nich twee ooda dree Zeijen doahinja sent, nich mea weeten, waut daut rajcht es, waut daut aunhoolen deit, dan kjennen doa gaunz faulsche Jedanken äwakomen. Dan sajcht hee, wan bloos eene Persoon eene Kloag haft, nich dee aunnämen. Waut jie, daut wudd rein gaunz em Plauz sennen, wan irjentwäa von een Eltesta irjent waut sajen deit, waut hee veleicht nich oprajchtich loten deit, daut hee dan wudd no dee Persoon gonen un froagen dän un sajen, hey, ekj sach die dit ooda daut, waut jeit aun? Dan wudd hee kjennen daut explainen, waut doa aungonen deed, dan wudd et durchaus kjennen lijen bliewen. Dan wudd et kjeen grootet Opprude jäwen doavon. Soo daut meent nich, daut dee nich mol sellen gonen, dee aunräden doavon. Ekj jleew, daut es gaunz paussent. Wiels, aus Petrus säd, see sellen aun junt seenen kjennen, woo see läwen sellen. Soo, wan doa irjent waut es, waut doa nich rajcht loten deit, ekj jleew, daut es gaunz rajcht, daut see dee gonen aunfroagen von daut. Soo, wan dise Persoon bloos wia no disen Eltesta jegonen un haud am jefroacht, sajen, hey, waut jeit hia aun? Dan haud hee kunt explainen, waut hee deed, dan wudd et doa jebläwen sennen. Un dan jeit Paulus äwa no de näakjste Varsch, Varsch 20. Doa rät Paulus von, woo met Sinda saul omjegonen woaren en de Jemeent. Woo met Sinda saul vehaundelt woaren en de Jemeent. Varsch 20 sajcht, dee, dee biem Sindjen bliewen, strof ver aulemaun, daut aundre sikj doaderch ferchten to sindjen. Soo, wan wie daut hia moakjen, waut dise Wieed hia sajen, un sajcht, dee, dee biem Sindjen bliewen. Dit es nich en de Vegangenheit, uk nich en de Tookunft. Dit es nu jrod. Hee sajcht, dee, dee doa biem Sindjen bliewen, dee em Sinden läwen doonen, waut doabie bliewen doonen, met dee saul vehaundelt woaren. Un daut sajcht, dee sellen jestroft woaren. Wuarom? Daut de gaunze Jemeent daut seenen kaun, daut doa woat met jehaundelt woaren, daut nich toojeloten saul woaren. Daut sajcht, daut dee doaderch Forcht kjrieen, daut dee ferchten doonen. Un dee sellen nich de Menschen ferchten, ooda irjentwäm, oba daut dee fa Gott Forcht han. Un daut jeit uk opp veschiedne Wäaj, woo doamet jehaundelt saul, daut es doano, aus daut en de Jemeent passieren deit, ooda aus daut eene eenzelne Persoon jäajen eene aundre Persoon sindjen deit, dan mott doa veschieden met omjegonen. Un wada, ekj hab mie aundre Schreftstalen jenomen, waut daut unjastetten doonen. Matäus 18, doa hab wie een sea goodet Biespel, wua daut schriewen deit von woo met eenzelne Persoonen sellen met omgonen. Daut sajcht doa, wan dien Brooda, Matäus 18, Varsch 15 sajcht, wan dien Brooda sikj jäajen die vesindicht, ooda wie wudden kjennen sajen, diene Sesta, wan hee sikj jäajen die vesindicht, dan go han un hool am de Sind väa, tweschen die un am auleen. Soo, daut kaun doa bliewen, tweschen am un am auleen. Dan kaun daut doa bliewen. Sajcht daut, wan hee no die horcht, dan hast du dien Brooda jewonnen. Soo, dan jeit de Sach doa to beräden tweschen dee beid, dan brukt daut kjeenmol mea oppjebrocht woaren. Un daut kaun doa stonen bliewen, daut brukt nich no de Jemeent jebrocht, ooda irjentwua wieda. Wan et daut schaufen deit. Oba emma deit daut nich. De näakjste Varsch sajcht, wan hee oba nich no die horcht, dan nemm noch een Brooda ooda twee met die, soo daut twee ooda dree met äa Zeichnis hinja die stonen. Wada hia doonen see toroden, daut daut een Zeichnis saul sennen, wan et wieda gonen saul. Dan saul et twee ooda dree sennen, toom Zeijen jäajen dit. Un wan daut noch nich schaufen deit, sajcht hee, wan hee dan noch nich horcht, dan nemm de Sach ver de Jemeent. Soo dan es de Uasoak, dee ver de Jemeent to brinjen. Wan hee sikj uk von de Jemeent nich sajen lat, dan hool am fa een Sinda un aus een Taxkjlakjta. Wieda, wua wie seenen, waut met soone Sach saul jedonen. Wan een Sinda es, een Sinda-Mensch es en de Jemeent, un dee deit hee vejlikjen aus een Sinda ooda een Taxkjlakjta. Oftmols woaren Taxkjlakjta uk vejlikjt met Sinda. Un woo saul met soone Sach vehaundelt? En 1. Korinta hab wie een sea strenja Breef, wua Paulus von räden deit. Daut es uk wada Paulus siene Lia, wua hee von räden deit, von woo met soone Sach saul omjegonen, waut een amoralischet Läwen läwen doonen. Hee sajcht doa en 1. Korinta 5, daut 5. Kapitel, sajcht, doa jeit een Jeräd om, daut bie junt, aulsoo bie de Jemeent doa. Hee sajcht, doa jeit een Jeräd om, daut bie junt amoral es, soo aus daut nich mol mank dee to finjen es, waut Gott nich kjanen. Soo, hee sajcht, dit es soo schlemm, daut mau rajcht soone, waut die nich kjanen, de Sinda, de weltliche Menschen, waut doa nich to Gott jehieren doonen, doa jeit nich mol soon Schlajchtet aun, aus wie jehieet haben, waut hia aungonen deit. Un daut es dit. Daut doa eena met de Fru von sien Voda toop licht. Aulsoo een sea onreinet, amoralischet Läwen, waut doa aunjegonen wia. Un dit meent hia sikj soo, daut dit wia toojeloten worden. Sajcht hee, un jie billen junt noch waut en. Jie billen junt noch waut en. See proowen sikj dan noch jeistlich to sennen un Christen to sennen. Sull jie nich leewa trurich jeworden sennen un dän ut june Jemeenschoft jedonen haben, dee daut deit? Soo Paulus sajcht, dit es waut jie leewa hauden sullt jedonen haben. Jie hauden sullt dän ut june Jemeenschoft rut to saten, rutstalen. Hee sajcht, ekj schreef junt en mienen Breef, daut jie nich met amoralische Menschen Vekjierunk sullen. Soo, doa saul nich Vekjierunk sennen mank amoralische Menschen, waut en Sinden läwen deeden, un dee, waut en de Jemeent, waut to Gott jehieren deeden. Un sajcht hee, un ekj meen doamet nich dee, waut en dise Welt huren ooda jietsich sent ooda stälen ooda Jetta deenen, wiels dan must jie dise Welt veloten. Soo hee sajcht, ekj meen nich to sajen, daut dee, waut en de Welt sent, waut doa nich to am jehieren doonen. Wan hee von dee räden deed, dan wudd hee motten de Jemeent ut de Welt rutnämen, wiels en de Welt jeit soont aun. Oba en de Jemeent saul daut nich. Sajcht hee, Varsch 11: Väl mea hab ekj junt jeschräwen, daut jie nich sellen Jemeenschoft haben met eenem, dee sikj een Brooda nant. Soo, ekj hab hia met soona, waut sikj een Brooda nanen deit. Un oba hua ooda jietsich ooda Jetta deent ooda drinkjt ooda lastat ooda stält, met soona sell jie nich mol toop äten. Soo rein kjeene Jemeenschoft haben met soone Staut, waut soon Läwen es daut fieren doonen. Noch väl weinja dee en de Jemeent loten, wan see daut weeten doonen. Hee sajcht, waut hab ekj doamet to doonen, dee to rechten, dee buta de Jemeent sent? Sell jie nich dee rechten, dee bennen sent? Soo, dee waut buta de Jemeent sent, daut es nich äare Oabeit, dee to rechten, oba dee waut en de Jemeent sent, doa sent de Eltestasch fa aunjestalt, dee to rechten un doa to seenen, daut doamet omgonen saul, soo aus daut jehieren deit, no de Schreft no. Hee sajcht, dee waut buten sent, dee woat Gott rechten. Soo, doa woat Gott sikj met weeten, daut es nich opp de Ieed. Sajcht hee, daut woat Gott doonen. Gott woat dee rechten. Oba Dän beesen Maun mank junt, dän sell jie rutsaten. Daut es waut de Staut, waut daut saul vehaundelt woaren met soone Staut. Un daut es waut Paulus sajen deit. Un Paulus wia daut, dee waut de Timotäus reed moaken deed, om de Jemeent leiden. Hee wull am reed moaken, om Jemeentleida to sennen. Soo hee haud väl to sajen äwa soone Sachen, es daut waut de Eltestasch äare Veauntwuatunk es un woo dee sellen de Jemeent leiden. Un wie haben eene Jeschicht. Ekj woa veleicht nich äwagonen, oba ekj docht aun eene Jeschicht von waut wie en Aposteljeschicht haben, von Ananias un Safira, woo dee de Jemeent proowden väatoläajen un auntoschmäaren un waut doa met dee passieren deed. Un wan wie dee Jeschicht wellen läsen, daut es en Aposteljeschicht 5, Varsch 3 un doa wieda, woo Gott met dee vehaundlen deed derch Petrus. Waut ekj saj, daut ekj wäajens Tiet saul, ekj woa daut poa Doag loten, oba ekj well junt daut läsen. Seenen, waut doa passieren deed, wan een Mensch een onreinet Läwen läwen deed un prooft Gott väatoläajen. Un sajcht, doa kjeem eene groote Forcht äwa de gaunze Jemeent un uk äwa aule aundre, dee daut hieeden, waut met dee passieren deed. En Varsch 21, trigj no 1. Timotäus, Varsch 5, Varsch 21 sajcht daut, ekj saj die en aulen Iernst, ver Gott un Christus Jesus un siene heilje Enjel, daut du aun diene Räajlunk helst, daut du die aun diene Räajlunk helst un die von kjeene Spoolunk beräden latst. Aus ekj dit hia läs, dan docht ekj, dit hia, dit mott eene Woarnunk sennen fa Timotäus, wiels hee sajcht, ekj saj die aun aulem Iernst ver Gott un Jesus Christus un siene heilje Enjel. Soo aus ekj daut hia docht, dit mott werkjlich, mott opp Iernst sennen. Un wan wie daut eene aundre Äwasatunk nämen, dan rät daut von, doa saul nich een Unjascheet sennen tweschen Menschen. Hee saul nich proowen, eene Spoolunk to moaken mank twee, een aundasch bedeenen aus dän Näakjsten. Nich een Unjascheet moaken mank Menschen. Un daut es leicht to doonen. Soo, dee saul nich, kjeen Unjascheet moaken, dee saul dee aule äwareen behaundlen. Un Gott saul een Zeij sennen doafäa, daut hee daut deit. Wiels wie weeten daut, daut Jesus, hee muak uk kjeen Unjascheet mank de Menschen, daut wia dan, waut dee wieren, ooda wäa dee wieren, hee muak kjeen Unjascheet mank de Menschen. Uk nich Gott. Gott sajcht uk en Reema 2 Varsch 11, Gott moakt kjeen Unjascheet mank de Menschen. Soo daut es waut Paulus hia sajen deit, waut hee hia meent to sajen. Un dan wan wie äwagonen no Varsch 22, doa rät hee von Leidaschoft bestädjen en de Jemeent. Uk eene sea wichtje Sach. Doa sajcht hee, siet nich too schwind reed, irjentwäm de Henj opptolajen, daut du doaderch fa aundre äare Sinden veauntwuatlich, daut du die fa aundre Sinden veauntwuatlich moaken deist. Hool diene Henj rein. Soo, waut meent hee hia to sajen, daut wie sellen nich too hastich reed sennen, too schwind reed sennen, wäm to bestädjen, de Henj opptolajen. De Henj opptolajen, daut meent soo to sajen, aus wie vondoag veleicht uk wudden sajen, de bestädjen toom Deenst. Veleicht es daut wäajen, de Uasoak, wuarom dit kunn passieren, es veleicht es doa noch, es een niea Brooda veleicht en de Jemeent nenjekomen, wua see nich soo rajcht gaunz kloa äwa sent, waut en sien Läwen es, waut daut met dän steit, ooda waut emma. Un wan hee uk sajcht, daut hee es reed fa een Deenst fa dän Harn, oba nich too schwind reed sennen, dän de Henj opptolajen un to bestädjen. Ieescht mol dän kjanen lieren, seenen, aus dee wieedich es, aus dee werkjlich rajcht steit bie Gott un aus daut es waut, daut hee sikj selfst well doa hanstalen ooda aus Gott am beroopen deit fa een Deena. Veleicht kaun daut daut jemeent, daut saj ekj nich, daut es, oba ekj moak mie dietlich, daut kaun veleicht daut jemeent sennen, wiels eena weet kjeenmol nich, waut daut fa Menschen sent, buta du lieescht dee werkjlich kjanen, waut dee sent. En 1. Timotäus, daut dredde Kapitel, doa läs wie aul ea von, aus wie doa äwa gonen deeden, woo Paulus sajcht, dee saul ieescht opp de Proow jestalt woaren, een Deena, waut dee saul aunjestalt woaren en de Jemeent. Hee sajcht, lot an ieescht opp de Proow jestalt woaren. Wan see de Proow bestonen, dan lot am deenen. Aulsoo daut es huach Uasoak, dee opp de Proow to stalen, seenen, aus dee werkjlich goot sent fa soon Aumt, aus een Deena en de Jemeent, aus een Leida en de Jemeent. Un wan dee sent, dan lot dee deenen. En Titus sajcht Paulus to Titus, es dit: Wiels een Leida Gott sien Husvewaulta es, saul aun am nuscht uttosaten sennen. Soo, daut sajcht hee, waut to seenen saul sennen aun soone Persoon es daut. Aun dän saul nuscht uttosaten to seenen sennen. Dee saul nich eejensennich, nich wuttich, nich aun Drinkjen vesklowt, nich jeltjierich sennen, un aundre nich Jewault aundoonen, oba gaustfrie sennen, no daut Goode hinjaraun sennen, Venunft, fromm un heilich sennen un sikj beharschen kjennen. Saul Self-Control haben. Soo aul dise Dinja sellen uttieekjnen. Daut saul to seenen sennen aun soone Persoon es daut, waut doa to seenen es, waut doa woat werkjlich reed sennen fa soon Aumt es daut. Un doawäajen wudd et huach Uasoak sennen, jleew ekj, ons daut no soon to wachten, ieescht mol seenen, woo dee stonen bie Gott en de Werkjlichkjeit, wan eena dee ieescht kjanen lieren deit. Un ekj hab mol jehieet von Menschen sajen, see haben een Mensch kjanen jelieet en de Kjoakj, en de Jemeent, daut spieet sikj eene goode Persoon, bat dee ieescht haud aunjefongen to schaufen met dän toop, buten aun de Oabeit, un daut es sien jeweenelja Oabeit deed, dan wia boolt en to woaren, woo dee Mensch werkjlich wia. Un eensjemol dan brukt daut een Mensch werkjlich kjanen to lieren, woo dee werkjlich, woo dee es. Soo, hia sent veschiedne Dinja, wua see no kjikjen sellen, ea dee saul reed sennen fa soon Aumt es daut, fa een Leidaschaftaumt. Un dan Varsch 23, doa sajcht Paulus es dit to Timotäus: Drinkj nich mea bloos Wota, oba wiels du soo foaken krank best, drinkj een bät Wien, wäajen diene Moag. Hia, ea sajcht wie, un daut saul soone Persoon to seenen sennen, daut saul nich vesklowt sennen aun Drinkjen. Un hia sajcht hee oba, daut hee toroden, hee saul een bät Wien drinkjen. Dise Schreftstäd woat eensjemol sea jemissbrukt. Ekj hab mol jehieet, Menschen, dee jäwen sikj selfst de Frieheit to drinkjen, wiels see sajen, Paulus schrift jo mau rajcht, dee sellen nich bloos Wota drinkjen, oba noch met Wien drinkjen, jo noch. Oba wuarom saul hee daut? Hee sajcht daut hia gaunz kloa, wuarom hee daut saul doonen. Krakjt aus een Eltesta, hee haud Rot jekjräajen von een Dokta, daut hee saul eene jewesse Sort drinkjen, waut fa am goot wia, fa siene Jesuntheit. Un hia sajcht hia Paulus to Timotäus, hia sikj soo veleicht es Timotäus een bät kranka jewast, haft veleicht Trubbel jehaut met siene Moag. Wiels hee sajcht daut, hee saul et doonen wäajen siene Moag saulwen. Nich bloos Wota drinkjen, oba een kjlien bät Wien, daut sajcht een kjlien bät. Drinkj uk een bät Wien, wäajen diene Moag. Soo, veleicht es hee, daut sajcht uk nich, daut hee krank wia, daut hee een kranka Maun wia, oba om hia no hia daut Jesus daut, daut hee es veleicht een bät krank jewast, haft veleicht Moagentrubbel jehaut. Un dan wada en Varsch 24, jo, daut wia dan een kjlien bät wieda, woo de Menschen saul beobacht woaren, woo een Mensch saul to seenen sennen, no siene Woakjen no, woo hee es. Daut sajcht, eenje Menschen äare Sinden sent ver dän Dach un gonen an verop no daut Jerecht. Aundre äare oba komen mau lota ver dän Dach. Soo hia, waut hia sajen, daut hia es eenje Menschen äare Sinden, dee sent noch leicht to seenen. Dee woascht boolt aun, waut daut fa eene Persoon es. Oba een aundren siene, dee kjemt mau lota. Un dan haft hee noch een Stekj jekjant un opp eemol haft hee, kjemt doa waut rut ut de Persoon, waut hee kjeenmol jewist haft. Soo daut kjemt eemol lota. Un de näakjste siene es aul ea to seenen. Soo, de Menschen, dee sent veschieden. Eemol brukt daut Tiet, dee brukt Tiet, dee werkjlich to proowen, auftoproowen. Jo, woo see sent, aus dee werkjlich reed sent fa een Deenst fa dän Harn. En Varsch 25, veleicht doa sajcht et, jrod soo uk, jrod soo sent uk äare Woakjen to seenen. Eenje Woakjen, jrod soo sent uk eenje Woakjen, dee doa goot sent, openboa, oba dee, dee nich goot sent, bliewen uk nich vestoaken. Soo daut sajcht, dee eenje äare Woakjen, dee sent openboa, dee sent kloa to seenen, waut et sent, entwäda goot ooda schlajcht. Oba aundre äare, dee bliewen uk nich vestoaken. Dee, waut see proowen sikj to vestoaken, sajcht daut, dee woaren nich vestoaken bliewen. Dee woaren rutkomen met de Tiet, woat daut to seenen sennen. Soo aus de Schreft uk sajcht, daut wie sellen een Mensch kjanen lieren, woo dee es, no siene Frucht no. Krakjt aus een Boom to kjanen es, waut daut fa een Boom es, du kaust boolt seenen, aus daut een Aupelboom es ooda een Bärenboom, wan de Frucht ieescht rutkjemt. Soo doano saul et to kjanen sennen. Matäus 7, Varsch 16 sajcht et: "Jie sellen dee aun äare Frucht kjanen. Woaren Wiendruwen von Heichelstruck ooda Fiegen von Distlen jeplocken?" Un daut weet wie, daut es nich. Krakjt soo drajcht een gooda Boom goode Frucht un een schlajchta Boom schlajchte Frucht. Soo doano es daut to kjanen. Een Mensch, woa wie boolt kjanen lieren, dee brukt nich mol väl sajen, bloos met dän siene Woakjen, woo hee sikj vehoolen deit. Wan eena dän beobachten deit un eena lieet dän kjanen, dan woat eena aul boolt en, woo daut met soone Persoon es, woo dee es, no sien Läwen no, woo dee läwen deit. Soo, wie sent soo to sajen Fruchtinspekta, aunjestalt aus Fruchtinspekta to sennen, om dee kjanen to lieren. Soo, wie sellen nich proowen, de Dinja to vestäakjen, waut wie doonen, oba de Frucht, dee wie brinjen doonen, sell wie werkjlich doonen, toom Licht sennen enne Welt, soo aus wie en Matäus 5, Varsch 16 läsen doonen. Soo lot jun Licht ver de Menschen schienen, daut see june goode Woakjen seenen un jun Voda em Himmel doafäa lowen. Daut dee wieet es, de Gott to lowen doafäa, fa de Woakjen, waut see doonen. Soo, daut es de latste Varsch en dit Kapitel. Soo, ekj well hia Schluss moaken met dit. Nu woa wie wieda gonen, wan Peter Klussen ieescht de näakjste Aundacht haft, dan aunfangen met daut näakjste Kapitel seenen, waut doa aules bennen es. Soo, ekj jleew, wie haben väl to seenen, waut de Leidaschoft äare Veuasoakjunk es, un waut äare Veauntwuatunk es un soo wieda. Un ekj wudd bloos sajen, daut wie wudden werkjlich bäden fa de Leidaschoft en dise Jemeent hia, besonda en onse Medd. Woa wie noch toom Schluss toop bäden. Gott, himmlischa Voda, wie komen toom Schluss wada ver die un wie danken die wada fa dien Wuat. Wie danken die, Gott, waut dien Wuat sajen deit. Wie weeten, daut du daut sajen deist to ons. Daut sent nich Dinja, waut wie aus Breeda ooda Jemeentenleida sikj oppjemoakt haben, oba daut es een Wuat, waut du jeinspirieet hast, fa ons to lieren, ons om sikj trajcht to halpen un ons trajcht to wiesen. Un Gott, besonda, ekj bäd fa de Leidaschoft von dise Jemeent, daut du wurscht väl Weisheit jäwen un halpen de Jemeent to beschitzen von faulsche Liera, von Welf, dee doa mank äa Hoat komen doonen un proowen dee to verieten un dee to vedoawen. Ekj bäd, Herr, daut du wurscht de Eltestasch en dise Jemeent aula besonda väl Weisheit jäwen, doafäa to sorjen un de Jemeent to deenen met frooe Hoaten, daut dee daut nich soo doonen, aus wan wie feelen, daut wie jedwungen sent, daut to doonen, oba daut wie daut kjennen met Freid doonen, aus fa die. Wiels daut es een Woakj, waut doa fa die es, un daut es de Jemeent, waut du jekoft hast met dien Sän sien Bloot. Un wie haben huach Uasoak, dee to beschitzen, dee to bewoaren un fa dee to sorjen. Un ekj bäd, daut du wurscht ons werkjlich leiden un fieren un ons Freid jäwen, to deenen, doa wua du ons aunjestalt hast en diene Jemeent.